tatou tala le taualuga ai le tautua a le Afioga Galumalemana mo tatou le tala valu i le taeao nei, lenei taeao fou. Malo soifua i lau Afioga Galumalemana. Oi, se talofa lau Afioga i le tausaga. Malo le soifua faatoa ou faalogo atu lea ua e fesili muamua mai aua e muamua mai lava le aoao fesoasoani. Malo lava. O aga ai o le Aso Faraile. Malo faafetai mo lenei taeao, faamalo foi mo le tautua atunuu i lau Afioga Galumalemana i lenei vaiaso atoa. Taualuga o le tatou vaiaso na maua na talanoa le ma polokalame ananafi i le tulaga foi lea o i ai nai vaega o lo o tulai mai i le Faauluuluga o le Matagaluega SAT, Samoa Tourism Authority, faamolemole, o le a se tala lata mai lea tulaga faamolemole lau faafofoga atu? Faafetai. Ia, ua fesili mai i le vaega lea, ia o ananafi lea sa oo ai le mataupu nei i luma o le Komiti Faafoe foi o le Pulega o Tagata Tafafao. E taunuu mai la i le faaiuga foi o le vaiaso, e le i maua mai po o le a se taunuuga foi o le iloiloga lea a le Komiti Faafoe e tusa foi o le mataupu lea e pei ona i ai tuuaiga a nisi o le aufaigaluega o le Pulega o Tagata Tafafao e pei ona faatutū i le Ofisa Sili o le Pulega. Ia, ae o, o le matau atu i ai, ia, aua o lea foi e i ai au lipoti o, o mai tagata faigaluega ia ua maea ona tuuina atu i le Minisita o le Pulega, ia faapea foi le Minisita o le o Faalapotopotoga foi nei Tumaoti a le Malo aua o le Pulega o Tagata Tafafao. O le isi itutino tumaoti lea a le Malo o lea i lalo o le vaavaaiga foi a le Minisita lena o le fetalaiga ia Leatinuu Wayne Sooialo. O lea la i le matau atu i ai ma faitau atu foi i lipoti ma tuuaiga, ia, ua e silafia foi Tavai ma Janine, o mataupu faapenei ai ni tuuaiga fai si ogaoga foi nei, ia e tatau lava ona matua vaili lelei ma saili po o le a le moni ma le faamaoni. Ae o lea la e talia se faaiuga foi a le Komiti Faafoe, ia po o le a le latou tagatagai ai i tuuaiga nei ma le tulaga foi ua aafia ai ia le Ofisa Sili o lea foi Pulega Tau Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. Malo, so e foliga mai la po o le se taimi o le vaiaso fou faatoa maua mai se tala atoa lea vaega Galumalemana pe a? Ia, ou te iloa foi po o lenei faaiuga o le vaiaso, ia po o le amataga foi o lena vaiaso fou, tatau ona maua mai ai se faamatalaga foi mai le Minisita, ia ona tatou iloa lea po o le a le isi laasaga e oo i ai lenei mataupu. Malo, malo, faafetai. E i ai le tele o faamasinoga ou te iloa lea na e aumaia i le, i le amataga o lenei vaiaso, vaega foi ia o le contempt of court, o le a se atoaga o lea tulaga faamolemole i le faaiuga o lenei vaiaso ua i ai? Ia, o le tulaga lea i le faamasinoga lea o le faalemigao, le moliaga lena, O lea ua faamautu ananafi lea na toe valaau ai mataupu i luma o le Faamasinoga Sili i le tulaga foi lenei ina ia faamautu lelei tapenaga a loia. O lea ua faailoa e loia lea e aafia i finauga nei, o lea ua matua lava tapena lava latou aua le sauni atu i le aso 28 o le masina lenei. O le a faapena ona suesueina ai loa ia ma tuuina atu foi folasaga foi nei a loia e finau ai ia le mataupu. O lea la ua mautu mai, ou te iloa foi, o le valaauga lena, o le a faapena ona matalatala ai foi faitotoa o le potu faamasino i le au faasalalau ma tusitala, ia ma le lautele o le atunuu e faafofoga i taualumaga. Ae o le tulaga lena lea ua taoto mai ai Tavai. Malo faafetai. O le isi vaega foi le lelei la mai pei o lo sou finagalo laga na maua i nisi o lipoti foi a le media Samoa ia sui toalua foi nei lea na sao mai totonu o le Palemene i lalo o le 10%. Na maua i nisi o tusitusiga foi le media Samoa pe foliga mai ua tatau ona oo le taimi e faatauto ai ia sui ia toalua. O le a se tala lata mai lea vaega faamolemole? Ia, o lau tau matau atu na ou faitau ai foi i le tusitusiga lena. A lau tau matau atu sa ou fesilisili solo lava foi i lenei vaiaso i le tusitusiga. Pei se tusitusiga na faia i le taimi foi lea na a o le i oo mataupu nei i le faamasinoga. Aua ou te matau atu foi i ai i le manatu o le na faia le tusitusiga, ua tatau loa ona faatauto sui tamaitai nei toalua e atoa ai le ono nofoa o tamaitai i le Palemene. Ia, ae o le tulaga lea na fai ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai pei lava foi ona faafofoga i ai, e sili le taatia ona o lea e i ai le isi tagi mai le isi sui tauva tamaitai i le palota tele, o lea foi e lui ai le Komesina o Faiga Palota ma lana faaiuga na faia, aemaise o le auala lea na saili ai ia le pasene. e agavaa ai ia tamaitai ia e toalua la te nofo ia nofoa faaopoopo o tamaitai i le Fono Aoao Faitulafono. O lea la ua taatia ai le mataupu i le Faamasinoga e aumai ai se faaiuga. Ia aemaise o lea foi e lui e tamaitai nei e toalua le faaiuga lea a le Fofoga Fetalai, lea sa le faatautoina ai, ia ae taatia se i maea mai ia mataupu i luma o fofoga o le Malo. O le faigata la ona talanoa tele i ai i lenei taimi Tavai ona o lea e taoto le mataupu i le Faamasinoga, ae ou te iloa o le tulaga lena lea e taoto ai ia le aluga o le mataupu. O lea la ua faamoemoe o le masina fou e oo ai mataupu ia, aua o lea ua fofoga faatasi ia le mataupu lea a Toomata Nora Leota faasaga i le Komesina o Faiga Palota, ia ma le mataupu lea i le talosaga foi a Aliimalemanu Alofa Tuuau, ia faapea foi ia le tamaitai ia Feagiai Sapoa, e ave faatasi e fofogaina i luma o le Faamasinoga, ia ona aumai ai lea o se faaiuga. Ou te iloa la, o se faaiuga e aumai, ia o le a taoto i lagatonu ia le tulaga e i ai ia mataupu lenei i nofoa faaopoopo o tamaitai i le Palemene. Malo. Lau Afioga Galumalemana, o le a se update i le faamai ma faagasologa foi o tui puipui i totonu o Samoa? Faafetai Janine, o le mataupu lea i ai, o lea ua faailoa mai e le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina i le matou feiloaiga i le afiafi ananafi, o lea ua talia le faaiuga o le vaiaso nei, le aso lea taeao lea faapea e sau ai le malaga mai Niu Sila, e aumai ai ia vailaau foi o le tui puipui. O lea foi e talia ia le taimi e taunuu ai le fesoasoani lea a Niu Sila i le vailaau, ia aua foi tui puipui o le fanau mai le 5 tausaga i le 11 tausaga le matutua. O le faagasologa la o tui muamua ma tui e lua, o lea lava e maua le avanoa lena, a o le avanoa o le tui faaopoopo le booster, o lea pei ua foliga mai ua taoto se i aumai le isi uta o vailaau, ia ona faagasolo lea. A o le taimi lenei Tavai ma Janine, o lau molimau atu, o le matua naunau lava o le toatele e fia maua le tui faaopoopo. Ua ese foi la foliga ma uiga o le tulaga lea ua i ai le tuiga o le tui puipui, ona o le taimi muamua, pe sa tauanau, ma tausaili tagata foi nei e fai o latou tui. A o le taimi la lenei talu na oo mai le faamai ma feoloolo foi le aofaiga o tagata ua aafia, aemaise ai pasese na malaga mai fafo i Ausetalia. Ua naunau lava tagata e fia maua le tui. E oo lava i le vaega lea sa mumusu e tui, ua naunau lava e fia tutui laina foi nei i nofoaga ia e fai ai tui. Ia aua e faapena le tatou soifuaga Tavai. A e vaai atu loa ua latalata mai ia le vaega lena i tafatafa o oe, ia ua amata loa na e amata na e tamoe. Aua foi la ua aveese loa la le lou manatu lea sa e talitonu lava oe i ai, ia ma e faalogo foi i manatu o isi. A ua e vaai atu lava ua oo mai lava le tama i tafatafa o lou fale, ia amata loa na e alu e saili le laveai. Ae sao lelei. Lelei, e a foi, le iloa se update lata mai le tulaga o i ai le vaega foi lea na faitio mai le aufaigaluega faavaitaimi i Australia, o talia foi pei ona saunoa ai le Afioga i le Minisita i Samoa faamolemole. Ia, talitonu i le talitonu i le mataupu lena, ia o lea sa saunoa manino le Minisita foi o lo o i ai ia le auaunaga ma le tapenaga o tatou tagata aua galuega faavaitaimi. E oo atu le lipoti a le vaega lea e feagai ma le polokalame, ia ona ave lea i luma o le Palemia ma le Kapeneta foi e lipoi ai ma talanoaina, ia po o a nisi suiga o le a faia i le tatou polokalame. A o le mataupu lava lea faapea i tulaga i aiaiga o totogi ma isi vaega i nofoaga ia e faamautu ai nisi o le tatou aufaigaluega i Ausetalia, ou te iloa lea la i totonu uma ai i, aua o lea ou te iloa, o lea e mautu lelei aiaiga nei aua o lea e aumai i pepa tusitusia o feagaiga tau konekarate. Ia se i vagana la ua o le fesili pe faapefea la e saini nei aiaiga ia ma le totogi lea o le a maua. Ia ae oo atu foi i o, ia e fai le togafiti a le kamupani la e te alu i ai e toe sui ai le isi aiaiga. O vaega foi la na ou te iloa e tatau ona tilotilo i ai le Malo o Ausetalia e ana le polokalame, ia po o fea lea e opuina ai le tulaga lea. Aua e tatau lava ona tausisia pea aiaiga ia na o atu ma tagata faigaluega pe a taunuu atu ma amata galuega. Ia a o lea e matau atu i molimau foi a nisi o alo ma tama fanau o le tatou atunuu, leai e matua ese lava le mea lea na o atu ma latou i inei, ese le mea lea ua o atu tupu i ina. Ia ae talosia ia e fai feutagaiga i va o Malo e lua i lalo o le polokalame lenei o galuega faavaitaimi, ia ma toe fai foi ni a tatou suiga foi i aiaiga e tatau ai ona fili tagata nei. Aua o le isi lava foi faafitauli tele lea ua maua foi e le Minisita o le Faigamalo fou lea ua tulai mai, Ia, o le tulaga lea e pei ona amata mai, ua na o tagata foi nei o lea e leai ni galuega i lo tatou atunuu e agavaa. A ua alu alu vaavaai atu, a e leai ua tai tolu taavale a isi aiga. Ia, ua sili ai loa la le tiai o le galuega lea tumau lea galue ai nei. Ia, ae alu i mo le 7, 9 masina, ia ua vave ona maua ai le taavale e tietie ai. Ia, ae pei o le tulaga lena o lea e tau tilotilo i ai, e sili pe a tuu pea le avanoa i tagata e tatau ona agavaa ai. A o e fai a latou tautoga, aua o le isi faafitauli lea. O le isi vaega lea e fai tautoga, ia ua o atu foi i ina ua faapena ona tasui ai latou tautoga. Ia, o le isi foi lena, aua o lea foi e agai nai tinā, ia ma tamā foi o lea e faamuli atu i polokalame ma talosagaina se fesoasoani. Ia, ona o lea ua aliali mai faafitauli, aua lea na taua e le Minisita, o isi lava tinā foi, ua o atu lava e manao loa e toe aumai ia toeaiina i inei, la te mafuta ai, ona e ese mea ia ua tutupu ma aliali mai o. Aua o lona uiga lea na alu atu e alu i le faatoaga tau apu, a ua alu atu alu laa i o i le faatoaga foi lea e tau ai le berry, ia ma isi fualaau aina suamalie, ia ona tupu ai laia lea o le faafitauli. Ae o le a tatou talia po o le a se fuafuaga foi a le Matagaluega, ia ma ni suiga o le a fai i aiaiga o galuega nei, ia aemaise lava le faafitauli lea o lo o aafia ai nisi o tatou tagata faigaluega i o latou totogi ma nofoaga e faamotu ai. Malo faafetai Galumalemana. E se isi vaega o misi atu ia maua e faauma ai le tatou polokalame lenei taeao? Leai, o uiga o le tau i le tatou atunuu Utavai, o lea sa manaia lava le oso foi o le la, fai ma oso mai tautau ma timuga, a o lea na matua tatafe vaitafe i le aso ananafi. Molimauina mai i le tatou vaitafe lea i Vaisigano le matua maualuga o le o le tafe o le vai ananafi, ae molimauina mai foi e tatou nuu ma afioaga i tua, le atu Aleipata, faasolo ifo i Anoamaa, ia o i le atu Safata, Falealili, ia le suasua foi nei o vai, aemaise lava alia foi nei e matutu matutu ae a tetele loa timuga i luga o atumauga, ia ona tatafe lea. O lea foi la na aumai ai le lapataiga i tatou tagata femalagaai, aemaise taavale, faaeteete nisi o vaega foi o le alatele, e aua ne i sopoia ona sa matua faapena ona maualuga le tatafe o vai. A o lea foi la e vaavaai atu nei Aso Faraile, o lea e lagi lelei mai le taeao, ia e le iloa pe oo atu nei po o le ta 11 po o le 12 ua ese foi uiga o le tau e tulai mai. A o tulaga na o i ai e faauma ai le tatou talanoaga i lenei Aso Faraile, Tavai ma Jenny. Malo, Galumalemana, faafetai tele lava mo lenei taeao ma lenei vaiaso atoa. Ea, manuia faiva o lenei aso, manuia foi le aga atu mo le faaiuga o le vaiaso. Ia, manuia foi le faaiuga o le vaiaso i lau susuga faapea foi le tausala, ia aemaise foi le faafogafoga tapuai mai a le tatou atunuu i so o se vaega o le lalolagi. Manuia le faaiuga o le vaiaso, tatou feiloai i lena vaiaso fou. Ia, soifua. Ia, o le sui o le Radio Samoa i Apia, le Afioga Galumalemana Tumalemana.